Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti. Aijja 2 tarík January 2019 budbarór hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Bangladecót búrot Cék Hasina kamiyabi hásil goilleyó eterasor cikar. Arkanot címa sóin lockoror uore hámla. Arkanot Chief Minister zadde garir lainor uore tinnúa main bomor hámla. Thailenot dóra foijjé Rohingya hodún. 2019 ottú cúru gorí 10 kelas imtihán dede ítarare niyalai dibou sartifiket. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Bangladecór búrot raijjo wozir Cék Hasinar Awami Lig partiye fura decót kamiyabi hásil goijjé buli búror komicone elan goijjé. Parliament membaror kursi 300 asé dé inti 2088 Awami Lige faiyé, asól mukálef parti BNP ye mute sóuwan sit faiyé dé. Búror mazé dúkadari asé hoi ittehadi mukálef partir lidar Kamal Hosene noiya gorí ar motta bút goríbolla búror komiconor ere mutaliba goijjé. Arkanottú sahara loiyé goi dé Rohingya ókkolore gosi samali raikké dé ínolla taarif edde cabacir hókdar óiye dé raijjo wozir Cék Hasinare búror woktot mukálef parti ókkolore sibot raikké hoi dec bidece tonkid gorí hosuri diyé. Amerikar de UN or adikari ókkole búror notija mozbut óiye dé yíanor uore andacá gorí sowal tuillé. HRW insani hókor nozor rakóiya dái camil dec bidecór tonzim ókkole yó mukálef partir uore hókumote sip sap diyé hoi sinta goijjé. Budirong elakar Reteirong edde Budirongor garir rastat asé dé fara ókkolottí Sitong farar Kóror Kiyongot toitta gáñthi maijjé dé 8 nombor címa sóin lockor hodúnore geille háilla beinna hátiyari dái uggúaye hámla goijjé. Zere 10 minit fán mukabela larái soillé buli hókumotor hóbori idarattí elan goijjé. Arek dáhottí fulicor hóborot Sitong farar Tóuror Kiyongot toitta gáñthi maijjé dé címa sóin ókkolore Arkan Armiye hámla goijjé. 10 minit larái soli baade Arkan Armi ókkol fuk edde uttor dákor kunakunyar ikká ficcá hoñri giyé goi címa sóin ekzonor gat guli foijjé, sintar halotot asé buli hoi likké. Hókumotor torfótti Arkan Armiye hámla goijjé dé yían zahér nogorí hátiyaror dái uggúaye hámla goijjé hoi diya kuilla hóbor niyalaiyé dé yíanot diyán sowal foida óiye. Ekkán óiye dé andacár uore areggúa koumor uore sip sap dibar irada edde, arekkán óiye dé moidanot ki ór dé iín hókumot behóbor dé yían daháibar kucíc. Ei duniyanot hókumotor iradar uore andacá foida óiye. Tulucang Haloragar ikká Mokfara ókkolottí 2000 loti faijja ókkol bonó táikke zere kúrak dito zadde ítarare Tongmi Musolman farattí militari ókkole oñsi raikké dé hóbor ó aiccé. Arkanor Chief Minister U Nyi Phyu zadde gari ókkolore geille háilla házoinna main bom loi hámla goijjé. Cókfuti Fattorkilla zadde ere Fattorkillat goilte main bom tinnúa fuitte zere distrik zimmedaror gari nac ói giyé goi, honó ekzonor gar uore honókkan nuksan no buli hóborot zahér óiye. Lekin Arkanor Chief Minister tara zaigói baade 20 minit baade bom fuitte buli aijja BBC ttí lekké dé dahá giyé. Hondaye main bom furaiyé dé yíanor honó hóbor honó midiyattí no leké. Januarir 1 taríkor din házoinna 4 bazi 50 minitot Fattorkillar Longkra edde Nenca farar mazé ekkár Rengong garir rastat asé dé fulor uore main bom tinnúa fuitte honó ekzonor uore nuksan no buli Longkra Tongma farar zimmedare hoiyé hoi BBC ttí elan goijjé. Aijja yó Budirongor Norungdongor fuk dákor murat beinna 8 bazi 5 minitottí cúru gorí larái ókkol óiye dé hóbor aiccé. Thailandor doin dhakor elaka Rohingya hodún dórat foijjé ziín Bormattí háñrar laine Malaysia zaibolla Thailandot foóñiccé dé ere dórat fori giyé goi dé buli Thailandottí Haji Ismaile hóbor de faraiyé. Dórat foijjé dé ere ekzon miyalafua, ancto zon morotfua, zere dui zon Ekkafor, dui zon Coktor edde fañs zon Mrebungor buliyó hoiyé. 2019-2020 talimi bosórottí cúru gorí 10 klasor imtihán dibo dé ítara bekkúnore high school complete certificate niyalai dibo buli talimi wozarattí elan goijjé. Certificate yián 10 klas pas ya fail loi honó taalluk no tákibo, 10 klas furafán talim hásil goijjé dé sabut hísafe niyalai dibo dé. Endilla sabut no tákonor zoriya 10 klas foijjé dé foróinna fuain ókkol middle class pass hísafe mana za dé etolla háni óit fare dé yiánolla certificate di zaibo dé. 10 klasor imtihánor yá noiya torika, noiya dostur amol goríbar intezamot asé dé etolla wokto di intezar gorá foribó dé yiáno elan goijjé. Borma Arkanottí Pakistan zai Karachit asé dé Darul Ulumot foóila cúrur depti boinné dé Moulana Janab Nurul Ahmad sahebor sahebzada, Pakistanor mufti Moulana Janab Shafir ziyór nati, Jamia Darul Ulumor mufti Janab Muhammad Rafi edde Moulana mufti Janab Muhammad Shakir baina, Darul Ulumor namdak muhaddis Moulana Janab Rashid Ashraf Saifi intekal ói giyé buli dé hóbor aiccé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Íbar mugferatolla duagó ar íbar foribaror borabor matamot camil asé dé yián zana zar. Arkan Newsore towajjo di diyan diyo dé yiánolla cúkuriya.